akuluakulu ngati mmakhala mu dziko la South Africa and mmakhala ndi munthu oti amakonda akazi kapena mmakhala ndi anthu oti amakonda akazi, akuluakulu ndi bwino kuti musunthe mwasake nyumba ina kapena munthamangise munthu amene amakonda akazi ameneyi, chifukwa choti tsiku lina lake azakubweretsani mavuto. Izinso zimene zachitika kwa mkulu uyu. Mkulu amene amapanga chibwenzi ndi mkazi wina, mkazi amene ndi wapajonzi pompano, ndipo kwapezeka zakuti mkazi uja analinso ndi chibwenzi chake chakale. Chibwenzi chakale chija chimamulonda mkaziyo. Mkaziyo ndi chibwenzi chake chakalekale, chibwenzi chinatha, koma adaja samafuna kuvomereza, ndi amakhala akumulonda mkaziyo. Ndi mpaka anadziwa zakuti mkaziyo apanga chibwenzi ndi adawa. Ndipo kwapezeka zakuti adaja anafufuza m'malo amene amakhala doloyo, chibwenzi chake cha nyuwanichi uyuyuyu. Anafufuza amene amakhala ndi anakudziwa. Ndi tsiku lina anangobwera Sunday, anangobwera kudeni kwa adawa ndikuyamba kushuta wina aliyense. Feti samadziwa zoti munthu wake nduriyo ndi amangoshuta wina aliyense, amangowombera, ndipo awombera anthu ambirimbiri okwana 4 afa. Koma mwatsoka lake munthu amene amamufunayo panalibepo, anali ali ku tavern ndi mkazi uja. Iwo aja abwera zawombera, iye uja uchoka ku tavern upita kudeni kuja wapeza zakuti kuli apolisi, ambulansi ili pomwepo. Kufufuza nkhani kwapeza zoti anthuwa target inali iyeyo, koma iyeyo wapulumuka feti pamalopo iyeyo panalibepo. Afa ndi azinzake, afera za ine. Ndi akuluakulu ngati mmakhala ndi munthu amene amakonda azikazi kumakhala osamala, thamangitseni kupewa mavuto ngati amene feti munthu azafera za ine. Ndipo anthu ambiri akhala akufera za ine kuno ku South Africa. Zinthu zoti sizikuwakhuza, zinthu zoti angokumana nazo, zise zoti mavuto akuagwera iwowo. Palinso anyamata ena ake mumakonda kuyenda m'magulu, palinso anyamata ena ake mumakonda kupita ku tavern kukakhalako kumamwa mowa. Akuluakulu ku tavern sitimakhala kumamwa mowa, ku tavern imangogula mowa ndikumapita kudeni. Zomakhalanso m'magulu sitimakhala m'magulu, kuli bwino ukhale wekha kudeni kwanu kusiyana kumakhala m'magulu. Osamakhala m'magulu ndi nkhani ndi straight. Osayiwala gezi kupanga subscribe. Ndimangofuna kuwuzani zimenezi komanso kukuphunzitsani wezi kuti akuluakulu osamapanga zinthu za m'magulu. Umayenda m'magulu mukaona nzanu okonda zibwenzi, okonda akazi zindizi, mtayeni ameneyo, mutulukeni. Nkhani ndi straight guys.